So orang orang ऐसे करते हैं तो माइक्रो इलाके ऐसा प्रत्येक में ताकि media the media bitu moto mapana kiro kilo jasemet pet pini tong sikot pen labang so helping health group NGO pen kapaman pon drawing competition ladak penangan student tumdo pininga bangke alang litum ki cheng silo busipu morning sitame alang litum bipon thupu busi alang litum pen jong siken ang dek apot si ladak nili tum hans taminang chupalo karbilo charlie asong hin district committee nili konchun bang nang chitong dumlo men porjum hek pen sitame alang litum ki bipon thega pot jasmet peta bangke nili tum karbilo charlie asong pen alang litum NGO fans tame akiro pilo jasmet peta bangke lalo ladak ka chipini ki chipatelong kicheng si hanong e bangke RD teron to alang ligi smart o lapen drawing sitame theklong lo pinangan langmi o lasi drawing pen munira tuma lifelong isi ni ke change tam ke theklong po bangke pomo ili tumlong non ke thang club karbiang long ke alang li phamajok ta chini ni bang welo ili tum je rong pipi pusi alang li phane penangan chini se jasemet pera bangke lalo non hejong ni li dai si physical ke thekdam long bangke lalo bukuliah mate bolong komaji long stame isido halada provin tokbi po alang li ke painting long lason pinangan ki art pinini lason theko alang li phan bangke nono bangke easily mane dak bang rani phan lason nangar pitha bangka ni dalo alang li demand do koklo non bangke alang li phan non son dong se wall long draw nengji ma kapre restaurant long stame lason kapre pini nengji polo dangte alang li phan chidil po laso ke chidil la teng pen alang li tum chidon lo polo dangte alang li bang pen si nang claim po jo lason lo lasi ilitum anutin a student mate anutin a bomu martum se akimang kaprek anutin a dream si kaprek komane tum ke ne thek share pen ne lo charli thek share pen ne doctor man nangji mane tum officer man ning mane tum police man ning mane tum politician man nangji jola son do si ilitum abang ke jasemet pet kupima bihek pen labang so akimang ke thek halabang le tum charli bet se tame ka charli a hormu bang ke mo ke the an se tame la so hormu bang ke a levede chi bang ma tharang ni ade texture lo polo tangte imethang dam nang nelo bang sili dam hanang ripo lalo si nilihin pen ki ponji bo bangke lalo morning sitame la puson thak aside deng pon po mate deng ponji besining ki thedo la sela bangso sailong sitame kupine ka cherap jong si dokok polo tangte bilo charlias siglo la pen education a hin phan bangke un unpen ilitum claim pon nangji pusi nilihin pen bang pudam ilitum jasemet pet politically kapethe joine non mangke ilitum pine political program lo polo tangte tum munit chepe goni chijogoni sa education amen pen polo tangte ilitum long sitame education awareness aphan jong si dam lo polo tangte haladak aphai chi tong akiong nai lo bang koi pen abat chi tongte sita ilitum kupine political aphan polo tangte ladak chejogoni chepegoni muni si chi tong lasi ilitum education jong si lar unlo polo tangte ituma society ta chelar lo lapen ilitum environment sitame lagi automatically si chelar de ko si nilihin pen mangke lapan si than pon chok